nuestro corazón a la palabra de Dios en este día. Let's open our hearts to the word of the Lord this Vámonos day. de pie y abramos la Biblia en el libro de los Romanos. Let us stand to our feet and open up our Bibles to the 8th chapter of Romans. Capítulo 8 de Romanos, verso 1 y 2. Vamos a leer. We're going to be reading from the 8th chapter of the book of Romans, verses 1 and 2. Ahora pues, ninguna condenación hay para los que están en Cristo Jesús, los que no andan conforme a la carne, sino conforme al Espíritu. Porque la ley del Espíritu de vida en Cristo Jesús me ha librado de la ley del pecado y de la muerte. Amén. Therefore now there is no condemnation for those who are in Christ Jesus, who do not walk according to the flesh, but according to the Spirit. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has set me free from the law of sin and death. Puede sentarse. You may be seated. Aleluya, qué bueno es el Señor, How good is the Lord, que tiene cuidado de who nosotros. watches over us. Yo no tengo duda que la palabra es para muchos, no tengo duda. I have no doubt that this word is for so many. Le voy a decir más, la palabra es para todos. I'm going to tell you even more. This word is for Pero everyone. Dios va a tratar específicamente de una manera especial. But the Lord is going to deal in a very special way. Porque Él es el que hace la obra de todas maneras. For He is the one who does the good work. Y la que after all. liberta es la palabra. And the one that delivers us is the Yo word. quiero decirte una cosa. And I want to tell you something. La oración no es la que liberta. It is not prayer that delivers you. Liberta la palabra. What delivers you is the word Cuando of tú God. la crees, When you believe that word, conoceréis la verdad. you will know the Y la truth, verdad os hará and the truth shall libres. set you free. libres. Free. Hemos leído el capítulo 8 de los Romanos. We have just read the 8th chapter of Romans. Ustedes saben que es una carta que el apóstol Pablo esta vez escribió a la iglesia en Roma. As you know, this is a sequence of letters that the Apostle Paul wrote, and this one was specifically addressed to the Christians in Rome. Que estaba escrito en un rollo. And it was written in rolls. Para el final del capítulo 7, And at the end of the 7th chapter, vemos al apóstol Pablo explicando el conflicto interior de un hombre nacido de nuevo entre su deseo de agradar a Dios y los deseos de su carne. in the 7th chapter, we see the Apostle Paul finishing off speaking about the inner struggle of the man of God between wanting to fulfill the will of God and the desires of the flesh. Con esta confesión, And with this el confession, apóstol Pablo entendía, ¿no? La batalla esa interior que hay en el hombre nacido de nuevo. the Apostle Paul knew what was that struggle that was going on in the inner man of the renewed man. Y él exclama de esta manera y dice, porque yo sé que en mí, esto es en mi carne, no mora el bien. He says that he knows that within me, in my flesh, No mora el bien. there is no good. Porque el querer el bien está en mí, For the pero no el desire to do hacerlo. good is in me, but not the ability to do it. Y el bien que quiero hacer no hago, más el mal que no quiero, eso es lo que hago. And the good that I want to do, I don't do it. And the bad that I don't want to do is what I end up doing. ¿Cuántos se han encontrado con esa batalla? Quieren hacer el bien. En ellos está el querer hacerlo. Mejor dicho, de querer el bien, de querer un cambio, pero no lo hacen. How many of us have seen ourselves in that situation Pero where no están within us haciendo. is the desire to and the ability, the desire to want to do it, but the ability is simply not there. El apóstol Pablo entendía que en su carne, su naturaleza humana, The Apostle Paul understood that in his flesh, in his natural nature, moraba el pecado, era There- vendido al pecado. sin was birthed there. Sin was dwelling in Era him. carnal en He su was- naturaleza humana. His natural human nature was fleshly. Carnal It was- significa hecho de carne, carne y sangre. To be fleshly means that you are made of flesh and blood. Esa es la naturaleza que nosotros heredamos de nuestros padres. This is the nature that we inherit from our parents. El apóstol Pablo explica un conflicto en el interior como de dos personas que se debatían y hablaban en diferentes direcciones. The Apostle Paul describes a struggle within him as if it were two persons within him that were pulling from either extreme. Era como si existieran dos hombres en un mismo cuerpo. It's as if there were two men abiding in one same man, in one body. El apóstol Pablo tenía como un sentimiento de frustración The Apostle Paul is expressing a feeling of frustration por su capacidad de conocer el bien, pero su incapacidad de poder hacerlo. His frustration was because he had the capacity, he knew he had the capacity of knowing what was good, but he also possessed the incapacity to do the good. Su capacidad de conocer el mal, saber el mal, y su incapacidad de poder resistir a hacerlo.
He was also frustrated with the incapacity that he had to resist, to do the wrong that he kept doing. En aquellos tiempos los judíos tenían una creencia. In those days, the Jews had a belief. Ellos decían que el hombre desde que era un embrión They would say that mankind, from the moment that he is an embryo, tenía dos impulsos. he had two impulses. Uno hacia el bien y otro hacia el mal. An impulse for the good, and the other impulse was for the bad. Y que el impulso hacia el mal siempre lo estaba persiguiendo, tratando de destruir al hombre. And the impulse to always do bad is always persecuting, or rather, following after man to push him to do wrong. Pero ellos también creían una teoría. But they also believed this theory. Ellos decían que el hombre podía resistir ese impulso del mal. They believed that man had the ability to be able to resist this evil impulse. Ellos decían que solamente tenían que apelar a ciertas cosas como estas. And so they would believe that all that they needed to do was to appeal to certain things such as these. Ellos pensaban que la razón, la voluntad y la ley podían ayudarles. They thought that reason, will, and the law was enough to help them. Ellos pensaban que la voluntad podía derrotar They thought that their will, ese impulso del mal. they thought that their will was enough to overcome that impulse of evil. El estudio de las escrituras les daba seguridad. Their study of the scriptures would give them a security. La ley les era como un preservativo. And the law would act as a preservative. Y también pensaban que el buen impulso los podía ayudar. And they thought that their good efforts, their strong impulses would also be able to help them. El apóstol Pablo conocía todas estas cosas. Now the Apostle Paul knew all of these things. Pero él también sabía But he also knew que eso era bien en teoría, pero no en la práctica, no en la vivencia. that all these things were great in theory, but none of them were actually effective in practice. Él sabía que decidir hacer algo bueno estaba muy lejos de hacerlo. He understood that the desire to do good is very far from actually being able to do the good. ¿Cuántas veces tomamos decisiones de caminar mejor, de hacer mejor? Sin embargo, del dicho al hecho hay un gran trecho. How many of us know that many times we have taken the desire to do good, but we all know that between saying it and actually doing it, there's a great stretch. Se quiere el bien, pero no está el hacerlo. They want to do the good, but there is no ability to do the good. Saber lo que es bueno no significa que es hacerlo. The fact that you know that you have to do the right thing doesn't mean you've done the right thing. El apóstol Pablo sabía estas cosas. And the Apostle Paul knew these things. Él ya sentía dentro de él esos dos impulsos que se peleaban por la lealtad. And so he was feeling within him these impulses that were fighting each other for that loyalty. Por eso para el final del capítulo 7 lo vemos frustrado, decir, miserable de mí, ¿quién podrá librarme de este cuerpo de muerte? And that's why at the end of the 7th chapter we see the Apostle Paul finally saying in frustration, woe is me, who shall deliver me from this body of death? Pero enseguida prorrumpe en alabanza. Gracias doy a Dios por Jesucristo. But then at the end of that he also goes out into a praise and he says, I give thanks to the Lord Jesus. Y es así entonces, gracias doy a Dios por Jesucristo. Entonces les concluye con el capítulo 8. And so he goes on to say, I give thanks to the Lord Jesus Christ, and immediately he concludes Que es la this all with continuación chapter del 8, 7. which is a continuation of chapter 7. Por eso le dice, ahora And now he says, pues no hay ninguna condenación para los que están en Cristo Jesús, los que no andan conforme a la carne, sino conforme but now al therefore Espíritu. there is no condemnation for those who are in Christ Jesus, those who walk according not by the flesh but by the Spirit. Él les quiso decir, pero ahora que vino el Mesías, que vino el Cristo, So what he's trying to say here now is that now because the Messiah has come, because the Christ has para los come, que creen en Él no hay condenación. for those who believe him there is no condemnation. Fíjense bien que Él está hablando a una iglesia en Roma que ya Él les había explicado lo que era el Evangelio. Now notice that he is speaking to one of the Christian churches in Rome to whom he had already preached the gospel. Y esta iglesia también ya sabía lo que Jesús había hecho. And this church had already known what it was that Christ had done. Cuando vamos al capítulo 1 de Romano, And when we go back to the first chapter of Rome, allí Romans, vemos al apóstol Pablo, no, explicándole el Evangelio. we see the Apostle Paul explaining the gospel. El poder que tenía el Evangelio para salvar al hombre pecador. He describes the power that the gospel of the word of God has to save mankind. Un mensaje que fue tropezadero para los judíos y locura para los gentiles. It was a gospel that was a stumbling stone to the Jews and foolishness to the Gentiles. El fundamento cardinal o el fundamento
del evangelio es el siguiente. The foundation of the gospel, the foundation of the word of God is as follows. Escuche en pocas palabras el mensaje que tiene el único poder para salvar al hombre. Listen in very brief words, what is the only message that has the power to save mankind? Que Cristo murió por nuestros pecados según las escrituras, That Christ died for our sins according to the scriptures, reflejando así el carácter sustituto de su muerte. thereby demonstrating the substituting character of his death. Él no murió por sus propios pecados. He did not die for his own sins. Él no murió como un mártir. He didn't die as a martyr. Él murió por nuestros pecados. He died for our sins. Fue sepultado y resucitó al tercer día. He was buried, and on the third day he resurrected from the Ese es dead. el mensaje, el único mensaje que tiene todo el poder de Dios That's the only message that has all the power of para God salvar cualquier to hombre. save any man. No importa cuál sea su pecado. It doesn't matter what their sin might be. El apóstol Pablo sabía esto Then the apostle Paul knew y this. por eso exclamó un día, And that's why he cried out one sin day, importarle el precio que tuviese que pagar, without caring what would be the price for having said what he's about to say. porque no me avergüenzo del evangelio, For I am not ashamed of the porque gospel. es poder de Dios For it is para el the que power of cree. God for those who believe it. El apóstol sabía que él había sido salvo por ese mensaje. The apostle knew that he had been saved by that message. Es poder de Dios. It is the power Es of el God. poder de Dios en acción. It is the power of God in action. No hay poder en la tierra de hombre alguno para cambiar tu vida y perdonar tus There pecados. is no power of man on earth that can change your life and can change your sin. El evangelio es el único que tiene el poder de Dios para obrar en la esfera sobrenatural. The gospel of the word of God is the only thing that has the power to operate in your supernatural level. El evangelio es el único mensaje que tiene el poder para arrancar de raíz el pecado en el corazón del The gospel hombre. is the only message that has the power to tear out from the roots the sin of man's heart. ¿Cómo vamos a cambiar How can we el change consejo del Espíritu the good por counsel las of the Spirit opiniones de los hombres? for the opinions of man? ¿Cómo vamos a cambiar How can we la exchange palabra de Dios, the word el of God, método de Dios, the method por of los God, métodos y decisiones de los for hombres? the methods and decisions of men? Apóstol Pablo sabía todo esto. The apostle Paul knew all of this. Y en ese mismo capítulo 1 And in that same chapter 1, demuestra he demonstrates que los gentiles that the Gentiles eran culpables were guilty y que estaban bajo condenación. and that they were also under condemnation. Los gentiles The Gentiles. no eran el pueblo de Dios. They weren't of the people of No God. tenían la ley, They didn't have the law, pero tenían una medida de conocimiento de Dios. but they had a measure of the knowledge of God. El apóstol Pablo dice, And the apostle Paul says, porque lo invisible de Dios, because the invisible God, su deidad, his deity, su eterno poder, his eternal power, les he manifestado desde la creación del mundo, have been manifested through the creation of the world, siendo entendido por las cosas hechas, being known by those things that have been made, de manera que no tienen excusas. such that none have any excuse. Tenían una medida del conocimiento de Dios. All have a certain measure of the knowledge ¿Y of qué God. hicieron los gentiles? And what did the Gentiles do? Escuchen, Listen. pecado es toda transgresión Sin is all a la ley de transgression Dios. to the law of Es God. toda alteración o cambio a lo que Dios ha It establecido. is any alteration or change to what God has already established. ¿Y qué hicieron los And gentiles? so what did the Gentiles do? Cambiaron la gloria del Dios incorruptible They changed the glory of the incorruptible por God la imagen de hombre corruptible, cuadrúpedos, reptiles, etcétera, etcétera. for the images of men and quadrupeds and other animals. La idolatría es una alteración. Idolatry is an adulteration. Cambiaron la verdad de Dios por la mentira, honrando y dando culto a las criaturas antes que al They Creador. exchanged the truth of God in order to go and worship animals and created things before the Mire creator todos los of cambios, things. mire todos los cambios. I want you to see all these changes. Cambiaron el uso natural por lo que es contra naturaleza. They exchanged the natural use for those things that are unnatural. Entonces les demuestra en el primer capítulo And so it demonstrates in the first que los chapter gentiles han pecado, that the Gentiles have sinned. están bajo condenación. They're under condemnation. En el segundo capítulo In the second chapter, les demuestra que los judíos he demonstrates to them that the también han Jews pecado that have also y sinned. por tanto están bajo condenación. And therefore they're under condemnation.
en grandes rasgos le dice, In other places, he tells them, tú que juzgas a otros, no You te who juzgas judge. a ti mismo. you who judge the others and you do not look at yourselves. Tú que llevas de sobrenombre judío, You who give yourselves the name of Jews te apoyas en la ley, and you lean on the law. te glorías en Dios, You glory yourself in conoce God. la voluntad de Dios, You know the will of God. instruido por la ley, You are instructed by the apruebas law. lo que es mejor You approve of what y is te the best. confías de que eres guías de ciego, You call yourselves luz the a los que lead, están en tinieblas. the guide of the blind, and Etcétera, light etcétera. to those who are in darkness, Dice, etc. tú que enseñas a otro, You who teach no te unto others, enseñas a ti and mismo. yet you do not teach yourselves. Tú que predicas You who que preach, no se debe hurtar, hurtas. you who preach that you should not steal, and you steal. Tú que dices que no se debe adulterar, adulteras. You who teach that you should not commit adultery, and yet you commit adultery. Tú que te jactas de la ley You who are y who con boast about the infracción law, de la ley deshonras a Dios, and with the law you dishonor God, como está escrito. as it is written. Por causa de vosotros el nombre de Dios blasfemado entre los gentiles. Because of you, the name of God is blasphemed amongst the Jews, Gentiles. En el capítulo 3, And in the third chapter, en el segundo demuestra que los judíos pecaron también y están bajo in condenación. the second chapter, we saw that he said that the Jews are committed sin and therefore they're under condemnation. En el capítulo 3 pregunta, And in the third chapter, now he asks, entonces, ¿qué ventaja tiene el judío? so then what advantage does the Jew have? ¿Acaso somos nosotros mejores que ellos? Are we better than they? De ninguna manera. He goes, in no way. Ya hemos acusado que tanto judíos como gentiles, todos han pecado. For I have shown you already that both Jews and Gentiles have both sinned. No hay un justo ni tan solo uno. Therefore, he says there is no just, not even one. Y por ahí continúa. And there he continues. Pero para el versículo 21 en adelante, del capítulo 3, But when he gets to chapter 21, chapter 3 of verse 21, después de demostrar la culpabilidad del hombre, after having illustrated the culpability of man, tanto de judíos como de gentiles, both of Gentiles and of Jews, entonces ahora le da la esperanza. now he gives them the hope. Le dice, pero ahora se ha manifestado la justicia de He Dios, says, but now has been made manifest the justice of God, testificada por la ley y los profetas. testified by the law and by the prophets. La justicia de Dios que por medio de la fe en Jesucristo. The justice of God that is the law that is through the faith in Christ Por Jesus. cuanto todos han pecado, todos han sido destituidos de la gloria de Dios. For all have sinned and have fallen short of the glory of God. Ahora escuche bien, Now listen escuche lo que le voy a carefully. decir. Listen to what I'm going to Porque la tell you. Biblia se revela ella solita. For the Lord reveals itself. The word of God reveals itself. Oiga lo que continúa. Listen to what he goes on to Dice, say. siendo justificados For having been justified, gratuitamente freely justified por su gracia, by grace, por medio de la redención que es en Jesucristo, through the redemption that is in Christ Jesus, a quien Dios tomó en who propiciación. God took as Si expiation. usted entiende esto, va a entender el resto. Now, if you understand this, you'll Dios understand el the Padre rest. tomó al Hijo Because God the Father took the en Son propiciación. in propitiation. ¿Sabe lo que significa Do propiciación? you know what that word propitiation Para is? satisfacer su carácter, In other words, to satisfy his character, su justicia, his justice, su santidad. his holiness. En propiciación, In propitiation, por medio de la fe en la sangre, through the faith in the blood, para manifestar su in justicia, order to make manifest his justice, a causa de haber pasado por alto because he had overlooked, en su paciencia los pecados pasados, because he had overlooked in his patience con the la sins of mira, past, con la mira looking forward de manifestar su justicia en nuestro tiempo, to manifest his justice in our age, para que Él sea el justo y el que so justifica. that he who is just would also Amén. justify. Amen. No quisiera, le voy a romper un poquito esto porque me interesa que lo entienda. Now we're going to break this down because I'm interested in that you understand this. El pecado del hombre, Dios lo pasó por alto en los tiempos pasados. The sins of mankind, God overlooked them in the past ages. No porque el pecado iba a quedar impune. It wasn't because sin was going to remain impugned. Dios nunca va a dejar en tela de juicio la santidad de su carácter. God would never leave in question the holiness of his character. En su paciencia lo pasó por alto. But in his patience, he overlooked it. Pero era con la mira, But he was looking con la forward. mira puesta It's because he was looking en aquel forward sacrificio que habría de venir, to that sacrifice that would come, donde su santo Hijo where his holy son iba a pagar el precio de la culpa, would pay the price of de los that sin pecados guilt, pasados,
pasados and the sins y of de past, todos los que vinieran en for the adelante. sins past and the sins that Amén. would come from. Esto fue para el final del capítulo 3. And this is at the end of the 3rd chapter. En el capítulo 4, And now the 4th chapter. el apóstol pasa por encima de Moisés y se va hasta Abraham. Now the apostle goes and he speaks about Moses and he gets all the way up to Abraham. Y le demuestra por Abraham que desde un principio siempre la salvación ha sido por la fe y no por las obras. He goes all the way back to Abraham and he begins to describe that from the time of Abraham it's always been about faith and not about works. Capítulo 5, In chapter 5, el resultado de la fe. he goes about the result of faith. El resultado cuando tú has creído en el sacrificio expiatorio de Cristo. The results of when you have believed in the expiating, the redeeming power of the sacrifice of Christ. Dios te justifica. God justifies Y you. una vez justificado, And once you are justified, tenemos paz para con you Dios. have peace with God. Por eso dice el versículo 5, el versículo 1. And that's why verse 1 says, Justificados pues por la fe tenemos paz para con Dios por medio de nuestro Señor Jesucristo. we are justified by faith, and then we have now peace with Amén. God through our Lord Jesus Christ. Amado, yo no sé usted, pero yo tengo una gana de aplaudir al Señor. I don't Aleluya. know about you, but I love Oh, gloria, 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 I want to gloria, give the Lord gloria. applause of praise. Glory. Aleluya. Capítulo 6. The 6th chapter. El apóstol rebate, The apostle, he challenges. rebate He challenges la falsa idea, the false la ideology, idea errónea the wrong thinking, de pensar the wrong way of que thinking un creyente, that a believer uno que ya ha creído, who has already believed puede continuar en el pecado that he may be able to continue y sinning seguir siendo salvo de la condenación. and think that it can be saved from condemnation Simplemente por la gracia de Dios en Jesucristo. just because of the grace of Christ, of God in Christ Jesus. Y rebate esa idea errónea. And he refutes that erroneous idea. Capítulo 7 In the 7th chapter, demuestra ahí el conflicto del hombre. he goes now into the inner conflict of man, La impotencia del hombre vencer el pecado por sus propias fuerzas. the impotence of man to be able to overcome the power of sin in his own life through his own strength. Pero en el capítulo 8 nos muestra el camino a la victoria. But now the 8th chapter shows us the walk of the victory. Ahora vamos a predicar lo de hoy. Now we're going to preach about today. Ahora pues ninguna condenación hay Therefore now there is no condemnation para los que están en Cristo Jesús. for those who are in Christ Jesus, Los que viven no conforme a la for carne, those who live not according to the flesh, sino conforme al Espíritu. but according to the Spirit. No hay ninguna condenación para los que están en. There is no condemnation for those who are in Christ Jesus. El que no está en Who is not in va a tener que Christ confrontar la condenación del is going to pecado. have to confront the situation of the condemnation. Ahora, ¿qué significa estar en Cristo? Now, what does it mean to be in Christ? Estar en Cristo, escuche bien, To be in Christ, now listen carefully. porque hoy se agua mucho el Evangelio. Because today so many people are watering down the gospel. Hoy se agua el Evangelio. People are watering down the Y el gospel. Evangelio tiene promesas de bendición. And the gospel has promises of Pero el blessing. Evangelio también tiene demandas de Dios. But the gospel also has the demands Y of no God. va a dar por inocente a ningún culpable. And he will allow no one to be left innocent who Dios is no puede guilty. ser burlado. God will not be mocked. Así que tomemos bien en serio la palabra de Dios. So let us take very seriously the word of God. Estar en Cristo To be in Christ. significa que el hombre cuando ha creído en Jesucristo, It means that when man has believed in Christ, Dios el Padre lo coloca y establece en el Hijo, en Cristo. God the Father takes him and places him within his Son in Christ. Dios el Padre identifica a ese hombre. God the Father Con Cristo. identifies that man with Christ. O sea que ese hombre vivía en Cristo cuando Cristo vivía sobre la tierra. In other words, that man lives in Christ while Christ lived on earth. Ese hombre murió en Cristo cuando Cristo murió. That man lived in Christ when Christ died. Entonces por eso no tiene ya que morir eternamente porque ya pagó el precio. That's why he doesn't have to live. He doesn't have to pay eternally because he already was that price has already been paid. Pero ese hombre But that man resucitó en Cristo cuando Cristo resucitó. That man also resurrected in Christ when Christ resurrected. Entonces esa nueva vida de Cristo es la que tiene ese hombre. And so that new life that Christ has is the same life that is the new life that that person has.
Ese hombre que está en Cristo That man who is in Christ camina en Cristo, walks now in vive Christ, por Cristo, lives y in Christ. todo su ser está en Cristo And cada día. all of his being is in Christ every day. Usted no se puede salir de Cristo. You can't get out of Christ. Usted está en Cristo. You are in Christ. Ahora pues ninguna condenación hay para los que están en Cristo. Therefore, there is no condemnation for those who are in Christ. Ahora, el que está en Cristo, Now, those who are in Christ, recuerde que está viviendo la vida de, right, está they're living viviendo the la vida life de of Cristo. Christ. They're living the life of Christ. No anda conforme a la They carne. won't walk according to sin. Cristo no anduvo conforme a la Christ did carne, not walk according to sin. sino que anda conforme al Espíritu. Instead, he walked by the Spirit. Entonces especifica bien claro. And so it specifies ¿Quién right está there en Cristo? who is in Christ. Sería muy triste, amado, It would be very que usted sad se crea que está en Cristo, for you to think that you are in andando en Christ su carne, and you're walking in your y flesh usted se muere y se vaya al and infierno. you die and you still go to hell. Dice, los cuales He goes, you cannot. no andan conforme a la carne, They don't walk according sino to the flesh, conforme al Espíritu. but they walk by the Spirit. Eso es lo que dice la Biblia, ¿sí o no? That's what the Bible says, isn't it not? No, no predico condenación, te predico la verdad. I'm not preaching condemnation to you. I am preaching to you truth. Amado, no me interesa hacerte sentir bien, quiero que te sientas mal para que cambies tu vida. I'm not interested in you feeling good. I want you to feel bad so you'll change your life. No he sido llamada a entretener a nadie. I have not been called to entertain no one. He sido llamada a hablar la verdad de mi Dios. I have been called to preach the truth of my God. Y esta es la verdad. And this is the truth. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Si dice, no andan conforme a la carne, sino conforme al Espíritu. It says that they walk not according to the flesh, but according to the Spirit. Esto yo entiendo que hay quienes andan conforme a la carne Now, I understand from this that there are some who walk according to the flesh, y otros andan conforme al Espíritu. then there are some who are walking in the Spirit. Ahora, ¿cuáles son los que andan conforme a la carne? So now, who are those who are walking according to the flesh? Los que andan conforme a la carne Those who are walking according to the flesh están controlados are those who are controlled por su naturaleza humana pecaminosa. by their sinful natural nature. Su centro no es Cristo. Their center is not Christ. Su centro es el yo. Their center is themselves, their ego. Su ley es su propia voluntad. Their law is their own will. Y va a tratar de obtener lo que quiera al precio que sea. And they'll try to do whatever they want to do at any cost. Es una vida totalmente egocéntrica. It is a completely egocentric life. Esta vida está cautiva en prisiones de la vida egocéntrica. This life is captivated in the desires of the egocentric life. No sabe cómo escapar o cómo salir de They have ella. no idea how to escape it or how to get out of that. Su voluntad Their will es su ley. is their law. Busca lo suyo, They seek their own desire. no busca lo de Dios. They do not seek God. Muchas veces, amados, Many times, my beloved, queremos decir, we want to say la salvación te toma un minuto. that salvation takes a minute. Pero escuchen una cosa, Jesús dijo, But listen to something Christ said. esforzado por entrar por la puerta angosta. He said, press forward to be able to get into the Porque narrow muchos gate. procurarán hacerlo For y no have- podrán. many will desire to do it and will not be able to. ¿Sabes lo que es esforzado? Do you know what press in means? Tiene que ir un poco más allá de tu fuerza para Means you entrar gotta, por esa puerta. you gotta invest a little bit more of your strength beyond your No strength. todo el que me dice, Señor, Señor, Not entrará all who al say, reino de los Lord, cielos. Lord, will come into the kingdom ¿Lo of dice heaven. la Biblia o no lo dice la Doesn't the Bible Biblia? say this? Porque solo queremos conocer una parte, pero el Because Evangelio, la palabra de Dios, hay que conocerla toda completa. Because you see, some of us will just want to hear one part of it, but the gospel is about knowing it all. Jesús lo dejó dolorosamente claro. And so Christ left it painstakingly clear. El que quiera seguir en pos de mí, If anyone wants to follow me, tome su cruz let cada him día, take his cross cada every día, day, cada día, every cada day, día, cada every día, day, y every síganme. day, and
and follow ¿Sabes lo que me. es tomar tu cruz cada día? Do you know what it means to take your La cruz cross? es símbolo de muerte. The cross is a sign of death. Es que te mueras cada It means you día. gotta die Que every day. mueras a tu voluntad. You need to die to your Que will. mueras a tus You need to deseos. die to your Para desires. hacer la voluntad de To Dios. do the will of God. Eso es lo que andan en la carne. And these are the ones who walk in the flesh. Y los que andan en el espíritu. Now those who walk in the spirit. El que anda en el espíritu, He who walks in the spirit, ese creyente no tiene mente propia. that believer has no mind of his own. Su mente His es la mind mente de Cristo. is the mind of Christ. No tiene voluntad propia. He has no personal will. Su voluntad es His la will ley de Cristo. Is the delight of Christ. Este hombre está gobernado por el Espíritu This de man Cristo. is governed by the Spirit of Es Christ. guiado por el He Espíritu is led de by the Cristo. Spirit of Christ. Y centrado en Dios. And he is centered in God. Se eleva sobre carne y He sangre goes above his own flesh and para blood hacer la voluntad to de do Dios. the will of God. Ahora usted dirá, Now you might say, ¿y cómo es posible now, esto? how is this possible? ¿Por qué si tú sabes, Señor, tú conoces mi corazón? Esta es la excusa de nosotros. And these are our excuses. You say, Lord, Él but you know conoce mi my heart. corazón. You know my heart. Claro que conoce tu corazón. Of course he knows your Y heart. claro que sabe que te gusta hacer lo que quieres. And of course he knows that you want to do Claro que what lo you want conoce. to do. Of course he knows Tu that. corazón te engañará a ti. You may deceive your own Mi heart. corazón me engaña a mí. Your own Pero no heart might engaña a deceive you. Dios. My heart might deceive me, but it Amén. will not deceive God. Podemos levantar manitas. We may lift up our holy hands. Pero el corazón lo conoce But Dios. God knows our hearts. ¿Y cómo vamos a lograr eso? Señor, How tú we sabes gonna achieve cuántas this? veces he tratado. How can I do this, God? You Tú know how many times sabes que I've yo tried. quiero servirte. You know I want to Tú serve. sabes que yo quiero obedecerte, You know I Señor. want to obey you. Pero soy así. But this is the way I am. Ya tú no eres así si estás en Cristo. If you are in Christ, you should no longer be that way. Ahora, ¿cómo podemos Now, lograr este tipo de vida de andar en el Now, Espíritu? how Guiado can we por el achieve? Espíritu How Santo. can we get to begin to live in that life in the Spirit? Dios nunca nos va a demandar algo que ya Él no haya provisto para que podamos lograrlo. God will never demand from us something that He has not already provided a way for us to be able to acquire it. Lo más grande fue que proveyó a su propio Hijo para salvarnos. The greatest thing that God provided was His own Son that we may be saved. Él sabía que no podríamos salvarnos, dio la provisión a God knew that we Jesucristo. could not save ourselves, so He provided Christ Y so that we junto could be con Él saved. nos ha provisto de todo lo que necesitamos. Our God has provided everything that we need. Yo te voy a repetir otra vez. Now I'm going to repeat this to you Dios once no again. nos va a pedir algo que no podamos, God's not going to ask dar. nothing of you that you porque Él cannot give. proveyó. For He has Él provided. dio la provisión He gave the provision para que podamos so that you cumplir. can fulfill His desire. La obra siempre es de Dios. The work is always of God. Amado, Dios en su deseo, God in His desire, en su amor, in His love, de que el hombre sea para Él lo que Él quiere que el hombre sea. that man would become for Him what He Ha desires. hecho man to todo be. en el hombre. In that desire, God Ha has hecho done everything todo. in Him. He's done it all. ¿Cómo andar en el Espíritu? How? How do we walk in the Spirit? Dice, porque la ley It says, because del the Espíritu law de vida of en the Cristo Spirit of Jesús life in Christ Jesus me ha librado has set me de la ley free del pecado y de la muerte. from the law of sin and death. ¡Aleluya! Hallelujah. ¡Aleluya! Hallelujah. La ley The law del Espíritu de vida of the Spirit of life me ha librado has delivered de la me, ley del pecado y de la has muerte. set me free from the law of sin and death. Estamos mirando aquí que hay dos leyes. So we see here there's two laws. Y dos leyes diferentes que And se they're oponen two entre sí. opposite extreme laws that oppose each other. Vamos a ver primero qué es una ley. Now let's see, what Vamos a first is a entender law? ¿qué es What's a una law? ley? What is a law? Una ley es la promulgación de un precepto A law is the proclamation of a precept de una autoridad given by an authority donde permite o prohíbe algo. which permits or prohibits anything. Ahora, conocemos diferentes clases de leyes. Now we know that there are different kinds of laws. Vaya conmigo. Now follow me here. La primera es la ley de Dios. The first law is the law of God. En la ley de Dios, Él revela su voluntad. In the law of God, He reveals His will. Tenemos también la ley estatuaria. We also have statutory laws. Las leyes estatutarias, por ejemplo, las leyes de la ciudad, de la nación, Statutory laws are laws such as the laws of the nation or the city. son leyes que resultan de las discusiones de hombres o decisiones de hombres. These are the laws that arise from amongst the discussions of men and from the decisions of men.
Tenemos también la ley natural. We also have the natural law. La ley natural es la fórmula The natural law is that formula de una observación invariable sobre un fenómeno that describes an invariable phenomenon in nature que ocurre en todos los casos siempre y cuando ciertas condiciones no varían. that occurs in every case as long as the conditions in every case are the same. Por ejemplo, Let me give you an example. tenemos la ley de Arquímedes. The law of Archimedes. La ley de Arquímedes dice que todo cuerpo sumergido en un fluido That law of Archimedes says that any mass submitted in fluid recibe un impulso de abajo hacia arriba receives impulso. a pressure, an exertion que es igual al peso del fluido desalojado. equal to the mass of the water that is disposed. Si este vaso de agua yo lo lleno completamente hasta arriba If this glass of water, I fill it up to the brim, y yo le tiro una piedra dentro and I throw a rock inside of y supongamos que el vaso no se rompe, it, and assuming that the glass doesn't break, el agua va a derramar porque está hasta arriba. the water that was filled to the brim is going to El displace, peso de esa to agua que se overflow. derrama Now the mass of that water that is es igual displaced al peso de la piedra. is an yo inverse metí reaction to adentro. the rock that was placed ¿Entendemos? inside. Do we understand this? ¿Ve? Eso es una ley natural. This is a natural law. Siempre que eso ocurra, Every time that this siempre happens, va a suceder lo mismo, va a ser el mismo peso. every time it's going to Ahora, be the same mass. tiene que mantener las mismas condiciones. Now the conditions must be met the Que el same. vaso esté completamente The lleno. glass must always be completely filled. Por eso las leyes naturales That's why the natural son laws resultado del descubrimiento de cosas que ya existen. are just the discovery of things that already exist. Tenemos también la ley de la moción. Now we have, for O example, la the ley del law, espacio, mejor dicho. the law of space. Que todo objeto permanece en moción en el All objects espacio. remain, every object in motion Todo remains objeto en in motion. moción permanece en moción. Any object in motion remains in motion. Pero tenemos la ley de la gravedad. But we also have the law of gravity. Que todo lo que tires hacia arriba Whatever goes up tiende a bajar. must go down. Amén. Y luego esto va a tender a bajar por la gravedad. Cuando van al espacio, If I throw that up, you see that it comes back down. Now, when you go into space, cuando están en el espacio, when these astronauts are están in siendo space, regidos por la ley del espacio. the astronauts are being Permanecen governed by the en laws of moción. space. En moción, ellos pueden flotar. And so the laws of motion are different. There they can float. Pero cuando vienen de regreso But when they return to y Earth entran a la tierra, ¿qué pasa? and they enter the Earth's atmosphere, Con what una happens? velocidad, They come in such porque a la gravedad velocity los está because jalando. gravity is pulling them. Yo no le estoy diciendo esto I'm putting this. para impresionarlo y para que crean importante. I'm not telling you this so you think Yo I'm los impressing los you. quiero llevar con Or cosas so that you think naturales, that I know things. I'm trying to take you to natural things llevarlo a lo sobrenatural. so we can go to the supernatural things. Escuche esto. Now listen to this. Pecado es Sin is toda transgresión a la ley any de Dios. transgression against the will of God. ¿Y cuál es la ley del pecado? Now, what is the law of sin? Porque ahí no habla de una ley del pecado. Because we said on the scripture that it speaks to us about a law of sin. La muerte es el aguijón. Now, that is the result of it. Pero la ley del But the pecado law of sin es ese poder dominante is that dominating power que me lleva a hacer aquello que no that quiero takes hacer. me to do those things that I don't want to do. La ley del pecado es The law of sin ese is poder que por más que quiero cambiar, que no quiero hacer tal o cual cosa o ser de tal manera, it's that power that no matter how much I want to change or I don't want to do that thing or stop hay doing that un thing. poder que domina, retuerce mi There's voluntad. this power within me that dominates my will and it twists my En mi will. querer estar el bien, yo quiero. In my desire, there's the desire to do good, but Pero I can't. ese poder me hace ley, Because that power becomes a law. retuerce mi voluntad It twists my y me will. encuentro en todo tiempo volviendo otra vez a hacer lo mismo y a caer y a caer And y I a find caer. myself all the time falling back into the same things over and over again. Esto es lo que se llama la ley del pecado. This is what is called the law of sin. Las personas que reinciden siempre en lo mismo y en lo mismo There's y people en lo who fall into mismo. the same things, into the same Tanto en things su over and over carácter, su again. forma de ser, So much that it becomes a part of que their no being. tienen todavía el carácter de Cristo, Because they don't have the character of Christ como en las cosas que hacen o dicen. in the things that they say or do. Y no quiero ser así, no quiero tener este mal carácter, yo quisiera ser, no quiero orgullo.
They say, I don't want to be this way. I don't want to have this bad attitude. I don't want to be proud. Pero ese impulso hacia el mal But me that hace, impulse to do evil, es to do una wrong, ley dentro de mis is a miembros. law within my body. Y me lleva de continuo And it takes me a hacer continuously aquello que no quiero to hacer. do those things that I don't want to do. Ahora bien, Now listen to this. le hablé de una ley estatuaria, la ley de la ciudad, del estado, de la nación. Now I talked to you about statutory laws, the law of the state, the city, the nation. Esa ley puede ser revocada, Now these laws can be revoked. puede ser anulada These laws can be annulled. por otra ley. Otro gobernante viene, quita esta ley y pone esta If otra. another governor comes, he takes off that law and places another law in its place. La anterior The older quedó law anulada. is annulled. La que está en vigencia ahora And es now the esta. new law is Tenemos la ley natural. and so we have the natural law. Si las condiciones cambian If the conditions change y no se produce el mismo fenómeno siempre, and the same phenomenon is not produced at all times, esa ley quedó destruida. then that law falls apart. Si a esta misma agua If this same glass of water, yo le echo una piedrecita acá, I throw a rock in it, es posible que la piedrecita se quede bollando. it's possible that the rock would start No se floating, bote el agua and the water doesn't porque no spill está hasta arriba, because it's not to the top. no está hasta el borde. It's not the water's Yo not to puedo the brim. tirar una piedrecita que pese menos I could throw a rock that weighs a little y el less, agua no llegue hacia arriba. and the water won't get to the top of the brim. Entonces no se le puede aplicar la ley de Arquímedes. So we can't apply it to this situation, the law Para of aplicar la Archimedes. ley de Arquímedes tiene que haber una condición invariable. In order to apply the law of Archimedes, you have to have an unconditional, El vaso invariable tiene law. que estar lleno hasta arriba, And hasta then el the borde. cup must be filled to the brim. ¿Entendemos? Are you understanding? La bañera llénela hasta arriba. So you have to fill it up to the brim. Métase en la bañera Fill up your y tub verá el agua with corriendo por water el to the piso. brim and jump in the tub and see how much to the Y floor. el agua que corre por el piso And the water that displaces to the va a floor tener el mismo peso suyo. is going to weigh as much as you weigh. Ahora, si usted pone su bañera por la mitad So if you fill up, now if you were to fill up y your se, bathtub y se halfway mete en la bañera, se sienta allí, and you lay down in your el bathtub, agua no se derrama. the water doesn't El nivel displace. sube un poquito, It may go up a pero little, no se derrama al but it suelo. won't displace. Entonces no se puede aplicar la ley de So you can't Arquímedes, apply porque the law tendría que of estar Archimedes, lleno hasta que el because agua se derrame. It has to be filled in order for it Entonces to la overflow. ley de Arquímedes allí quedó So we see desactivada, there that the law of Archimedes queda is anulada, no se annulled. puede aplicar. You Amén. cannot apply it. Amen? Sobre la ley del pecado y de la muerte, Now, concerning the law of sin and death, vino una nueva ley, a new law came. la ley del espíritu de vida And it en is the Cristo law of the Jesús. Spirit of Christ Jesus. Jesucristo It is Christ Jesus vino en semejanza de carne de pecado, who came in the image of man. semejanza a los Simple man. hombres. He came in appearance of men, Y Jesús in the image of men. llevó en su carne And Christ took in his flesh la his body, responsabilidad del pecado y su poder que cayó en Adán. the responsibility of sin and the guilt of sin that was originally of Adam. Pero Jesús fue tentado, Now Christ En todo. was tempted in all things, pero nunca pecó. but he never sinned. Y el pecado trató de ejecutar su ley en él. And sin tried to execute its power El in him. pecado trató de poderlo dominar, Sin tried to dominate him. pero su ley quedó anulada. But that law was annulled. No tuvo vigencia en It Jesucristo, had no power over Christ. porque Jesucristo nunca pecó. Because Christ never sinned. Jesucristo nunca cedió al Christ poder del pecado. Never gave in to the power of sin. Cuando Jesucristo muere, Now when Christ dies, tenía que morir porque la carne tenía que morir. he had to die because the flesh had to die. His body had to die. Es enterrado He's buried. y con él enterrado el poder del pecado también, And when he died, in him was buried que the power ya of había sin. sido destruido en su carne. For it had already been destroyed in his flesh. Pero Jesús But Jesus, resucita. he resurrects. Ahora escuche, Now listen. Adán Adam, fue creado he was created el sexto día. on the 6th day. Jesucristo Jesus murió died el sexto día, on the 6th day, viernes, on a Friday. en Génesis, In Genesis, la creación. in creation, Primer día, the first day, dijo Dios, God said, sea la luz. let there be light. Y fue la luz. There was light. Al tercer día, On the third day, primer día de la semana, the first day of the week, fue como si Dios hubiese vuelto a decir, it's as if God went again to say,
sea la luz. Let there be light. Y resucitó Cristo, And la luz Christ del mundo. resurrected, the light of the world. Aleluya. Hallelujah. Cuando Jesucristo resucita, When Christ resurrected, había vencido el poder del pecado en su he carne. had overcome the power of sin in his flesh. Venció el poder de la muerte porque no lo pudo detener. He overcame the power of death because he couldn't hold him. Sacó a la luz la inmortalidad. He brought to light immortality, Hecho ahora espíritu vivificante. having become a living spirit, Y viene la promulgación de una nueva ley. and begins to promulgate the El new law, espíritu de vida. law of the spirit of life, Venció al poder de la muerte. and it overcame the power of La ley death. del espíritu. The law of the Venció spirit la ley del pecado. overcame the law Ahora of dice sin. Dios. And now Ahora God hay says, una nueva ley. there is a new La law. ley del espíritu de vida que es en Cristo. It is the new law of the life in Christ. Ante esta nueva ley, And before this new law, escucha, listen, queda anulada it now remains canceled la ley del pecado the y de la law muerte. of sin and death. Esto significa This means que el pecado no te puede dominar. that sin cannot dominate you. El pecado no puede ejercer poder sobre ti. Sin cannot exercise its power over you. Su poder fue destruido. Its power was destroyed. Ahora para que tú puedas, para que eso pueda ser eficaz en ti, Now, in order for that to be true in you, tú tienes que creerlo. you need to believe this. Tú tienes que creerlo. You need to believe this. Tú tienes que creerlo. You need to believe La this. incredulidad trajo el poder del pecado. This belief introduced La sin. incredulidad hizo que Adán pecara. It was this belief No le creyó a that Dios. caused Adam to fall into sin. He didn't believe Y God. trajo consigo el pecado y su poder. And he brought with him now sin and its power. Cuando tú no lo crees, When you don't believe it, tú estás trayendo a ti el poder del you're pecado. bringing upon yourself Tú the le power of sin. estás dando el poder al pecado en You are ti. giving power to the sinful nature in you. La incredulidad no se va con ayuno y Your oración. disbelief doesn't go away with prayer and La fasting. incredulidad se va creyendo lo que dice Dios. Disbelief flees when you believe God. La incredulidad se va poniendo fe en lo que Dios ha hablado. Disbelief flees when you believe, when you put your faith in what God has spoken. Ahora escuche, Now listen carefully. el creyente The believer está en Cristo. is in Christ. En Cristo está el espíritu de vida. In Christ is the spirit of life. La ley del espíritu de vida que es en Cristo Jesús. The law of the spirit of life that is in Christ Jesus. Juntamente con la vida que es Jesucristo, Together with the life that is in Christ está Jesus la ley del espíritu de vida. is the law of the spirit of life. Cuando el creyente When the believer ha sido puesto por Dios en Cristo, has been placed by God in cuando Christ, tú creíste when you y believe Dios el Padre te puso en Cristo, and God the Father placed you in Christ, la ley del espíritu de vida the law of the spirit of en life Cristo in te Christ libera a ti sets you free del poder from the de power la ley y of the de la law muerte, of sin and death. porque tú estás en Cristo. Because now you are La in ley del Christ. espíritu de vida está en And the ti. law of the spirit of life is in you. Aleluya. Hallelujah. Aleluya. Aleluya. Lo primero que tienes que creer The first thing you've got to believe es que la nueva vida que tú has recibido is that the new life that you have received es la vida de Cristo resucitado. is the life of the resurrected Christ. Y que en la vida de Cristo And that the life of Christ está la ley del espíritu de vida. contains the Y life, te the ha law of sido the spirit of life. impartido a ti. And has been imparted. Solo into you. tienes que creerlo. All you must do is Solo believe. tienes que All you creerlo. must do is believe Tú it. tienes que vivir con la convicción You must live with the conviction de las cosas que no se ven, of the things that you do not pero que see. Dios las ha For hablado. God has spoken them. Y tiene que ser And suficiente. that must be enough for Tú no you. tienes que vivir You don't have to live atado a ningún pecado. bound by Tu any poder ha sin. sido destruido. That power has been broken. Amados, My beloved, esto no es cuestión this is not a question. de que yo me caigo y tú me levantas. Yo me caigo y I'm tú gonna me fall levantas. and you pick me Es up. cuestión de que no tienes que caer en lo mismo. This is about you don't have to fall in the first place. ¿Estamos claros? Are you understanding? ¿Estamos claros? Are you understanding? Y si todavía fallaras, And if you were ¿sabes to por qué fall, dice la Biblia que el cristiano no practica pecado? you
You know, that's what the Bible says. No lo that puedes Christians don't practicar. practice sin. Tú We no can't puedes estar practice cayendo lo mismo sin. y vuelve We y can't vuelve be y falling vuelve y again vuelve. the same thing El over and over poder again. del pecado The entonces está power operando en of ti. sin is not operating. ¿Sabes por qué? Do you know why? Porque no has creído. Because the reason why that happens is because you have not believed. Recuérdese que todo es para aquel que cree. This is, remember, I told you this is for those who believe. Es para el que cree. For those who believe. Y si fallas, And if you fall, porque fallamos, because we do fall from time to time, el mismo espíritu, the same esa spirit, misma ley, that same law, del the spirit, espíritu de vida, by that same law, the spirit esa of misma law, ley, the law of life, la ley está operando en ti. that law is working in Te va you. a dar convicción It's going to start convicting para que te you. aparte. So that- Porque es la to ley de restore vida. you. Because it's No law es, of life. no es el poder de la vida. It's the power of No es life. de muerte. Not of Es de death. vida. It's Es life. de vida. It's a Es power. de vida. It's the Ella va a power of ejercer life. su poder en ti. And it's Va a operating ejercer su power. poder. La ley de la The vida, law, vida, the law, vida, the vida. law of Es life. contra la ley de la It's muerte. against the law Y of esa death. ley va a estar operando en ti. That Va law a estar is operando en working. ti. To be working. Te da convicción And it gives you conviction. para que tú vengas So a that tu you can Padre. come to your Father. Y nuevamente en el nombre de Jesús, And once again, in the name of tú Jesus, pidas perdón. you can ask for Tú te forgiveness. arrepientes, You repent, entonces and then el Señor te levanta. the Lord. Pero esto no le da a nadie But this gives no one licencia para pecar. a license to sin. Porque si tú caes y recaes y recaes Because en lo if you mismo, fall and fall tú over and estás over again in siendo the same dominado thing, that means that you are being por la ley del dominated pecado by that law of de sin una manera ilegal, in an illegal way. porque ya le fue destruido su poder. Because that power has been destroyed. Entonces, ¿qué tú debes hacer? So what should you do? No pongas tu mente en la ley del pecado. Don't put your mind, don't set your La mind on palabra de the law Dios of sin. dice, la palabra de Dios The dice word of God says que somos tentados that we are tempted cuando de nuestra propia when of our own concupiscencia somos concupiscence seducidos. we are seduced. A veces queremos luchar contra el mundo, Many times we want to contra el diablo, struggle against the world. pero el We want problema to blame the devil. está dentro de But the nosotros problem is mismos. inside of ourselves. Amén. Amen. Dentro de nosotros mismos. Y The real Satanás, problem's in ourselves. Satanás solamente va a entrar That Satan's only por gonna aquella go in puerta abierta to whatever door that's que son open, áreas that are the areas oscuras, that are dark no areas, rendidas that are not y que surrendered, pertenecen that belong a la vida to the- egocéntrica. that belong to the egocentric life. Amén. Amen. Amén. Amen. Tu mente Your mind, tienes que ponerla you need to en la align ley del Espíritu de vida. with the law of spirit Creyendo of en tu life. corazón. Believing in your Creyendo heart, en tu corazón believing in your heart que el poder del pecado ha sido vencido, that the power of sin has been destruido, conquered, it no has been puede obligarte, manifested. no puede And dominarte. it cannot Y cuando te dominate. venga la tentación, And when dile temptation te comes, equivocaste. and you say, Jesucristo "You're te mistaken. venció. Christ Jesús has no es el overcome Señor you. de mi mente, Christ is the es el Lord of my Señor de mis mind. deseos, He's the Lord of de my mis desires. intenciones, He is the de Lord mis of my motivaciones. intentions, of my, La ley del Espíritu de vida the law of the Spirit of está life en mí is in me. y ya tú no puedes And now you can no dominarme longer más. dominate. Póngase de pie. Stand to your feet. Toda transgresión a la ley de Dios Any es pecado. transgression to the law of God is Todo lo a que sin. cambie o altere lo establecido por Dios es pecado. Anything that is a sin. Cuando usted comienza a creerlo y a vencer y a vencer y a vencer But when you begin to believe it and you overcome it and you overcome it, y comienza ya a caminar y a andar en el and you Espíritu finally begin to walk and live by the Spirit. y comienza, cada vez van a ser mucho menos y mucho menos. And the tus more caídas. you do this, every time it'll be less. Sí and se less. puede vivir en santidad. Yes, you can live in Sí holiness. se puede vivir en santidad. Yes, you can live Dios in nunca holiness. hubiera demandado algo que no pudiéramos darle. God will never ask of you anything that you could not give to Him. Y Él es el que nos dice, sed santos, And He's the one who says, "Be porque ye yo holy, soy santo. for I am holy." Amén. Quiero que tú sepas algo, I want you to understand que something. si tú has entendido hoy, And it is that if you have understood today, no es porque eres inteligente, it's not because you're intelligent. es porque la gracia de Dios te alcanza. It's because the grace of God has reached you. Es porque Dios quiere tratar contigo. It's because God wants to deal with you. Es porque el Señor está proveyendo la manera de que tú le des a Él lo que Él te ha pedido. It's because God is providing the means for you to give to Him what He has Porque asked. Dios quiere que andes
en la dirección de su Espíritu Because it is God Santo. who desires for you to walk in direction. Porque el of the Señor Spirit. conoce tus luchas y tus batallas Because God understands your interiores. struggle and your battle. Él las conoce todas. He knows every Y ha one. visto tu esfuerzo And He has y seen tus your efforts afanes. and your Y en desires. este día solo quiso And decirte, today He just wants no to es tell you, con tus fuerzas, it's not by your no es con strength. tus It's esfuerzos. not by your works. No hay esfuerzo ni fuerza humana que There's no pueda resistir el effort poder del or pecado. human power that can resist the power of sin. El pecado está en el plano espiritual, hermano. Sin abides in a Solamente spiritual un plane. poder espiritual. And only a spiritual plane, El poder del a spiritual Espíritu power Santo. can overcome it, the power of Amén. God. Amen. Amén. That's to Yo the no Lord. puedo impartir fe, I can't impart, mas yo te insto que comiences a creerle a Dios. I can't impart faith, but I'm going Comienza a creerle a Dios to y call comienza a confesar para ti begin to believe mismo. God and begin to pray for En mí yourself. está el espíritu de vida. In you is the spirit of La vida life. de Cristo está en The mí. life of Christ is in you. La ley del espíritu de vida está The en law of mí. the spirit of Christ is in you. La ley del poder del pecado ya no podrá jamás The law of the sin dominarme. and death can no El longer pecado no operate. podrá